Mae cynllun Cymraeg Gwaith, sef cynllun y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol, yn bodoli ers 2017. The Work Welsh project, a project for the National Centre for Learning Welsh, has been established since 2017. Mae 12,000 o ddysgwyr wedi cymryd rhan yn y cynllun. 12,000 learners have so far taken part in the project. Dyn ni'n gweithio'n hyblyg iawn gyda cyflogwyr, dyn ni'n ymateb i'w galw nhw yn unigol. We work very flexibly with employers and we respond to their needs. We're very happy to be working with the further and higher education sector. Dyn ni'n hapus iawn bod ni wedi gallu gweithio gyda'r sector addysg bellach ac addysg uwch, ac yn hapus bod gymaint o bobl wedi dysgu Cymraeg trwy'r cynllun. We're very happy that so many people have managed to learn Welsh through the scheme, a llongyfarchiadau mawr I bawb sydd wedi llwyddo I ddysgu Cymraeg, and congratulations to everyone who's managed to learn Welsh. Mae'r tiwtoriad wedi enwebu, y panel wedi trafod, nawr mae'n amser I wobrio. Mae gan Colegau Cymru gweledigaeth arbennig ar gyfer hyrwyddo a codi ddefnydd iaith Gymraeg tu fewn i'r ardaloedd galwadigaethol sy'n cael ei darparu yn ein colegau. Felly mae'r gwobrau yma yn bwysig iawn ni nodi'r cyfraniad hynny tuag at y targed nid yn unig o miliwn o siaradwyr iaith Gymraeg, ond y ddefnydd o'r Gymraeg tu fewn I addysg galwadigaethol. Colleges Wales is really focused on delivering vocational skills and including the Welsh language within those vocational skills pathways. These awards are an important opportunity to recognise the importance of Welsh language skills in vocational learning pathways. Wel, mae'r cynllun Cymraeg Gwaith wedi bod yn rhedeg bellach ers 2 flynedd ar fi'n mynd fewn i'r 3edd flwyddyn ac yn cael ei gynnig ym mhob prifysgol yng Nghymru o dan nawdd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol mewn cydweithrediad gyda'r ganolfan. Erbyn hyn, mae rhyw 200 wedi cymryd rhan yn y cynllun yn y flwyddyn gyntaf, a'r nifer hynny'n cynyddu 450 erbyn yr ail flwyddyn, a'r dysgwyr yma ar bob lefel. Felly mae'r cynllun eisoes wedi gwneud cyfraniad sylweddol tuag at allu a capacity prifysgolion I ddarparu a chynyddu addysg trwy gyfrwng y Gymraeg, a hefyd gwasanaethau cefnogi I fyfyrwyr drwy gyfrwng yr iaith. Llongyfarchiadau mawr I bawb. Llongyfarchiadau chi gyd.